Nir malä. Bia kä mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ, banɛ ruac kɛ tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Banɛ tekɛ ripuɔni ti bi kɔn kɛ liŋ ti go̱o̱r liɛŋ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ ko̱ri danɛ ci tuɔɔk kä Udiɛɛr. Banɛ mɛn ca lat wi̱ni mi banɛ jɛ liŋ kɛl. Kɛ kui̱ ko̱ri danɛ ci tuɔɔk ŋäc kɔn diaal. Udiɛɛr ca jɛ mak kɛ dec ni SSPDF. Dec ni SSPDF tɔ̱tɔ̱ ti Nuɛr tekɛ thi̱n. Nuɛr cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit. Ti Ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n, Ja̱a̱ŋ ti wa no̱o̱ŋ ni kä Paloc, tekɛ thi̱n ɛmɛni tɛɛt, tekɛ thi̱n kɛn Ja̱a̱ŋ ti ŋuan. Rɛy ko̱ri ci tuɔɔk. Kumɛ SPLA-IO ci ri mëë danɛ cia liŋ ɛn ɣöö ca Udiɛɛr ca käp ɛ dec ni SSPDF. Dec ni SSPDF kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ca kä joc. Ca kä joc ɛnɔ ca kä Udiɛɛr ca jɛ käp nyɔk. Tëë mi ci rɔɔd kulɛ la̱a̱t gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ. Tëëkɛ ram kɛl, mi ca lat wä nɛnɛ. Ram mɔni ɛ kuäär mi di̱i̱t. Jɛn cɔalɛ Major Ajak Yai. Jɛn ɛ Ja̱a̱ŋ kɛl. Kä kɛn ji̱ Paloc ɛ tɔ̱ni tin te Kärɛŋ. Jɛn ca jɛ näk gua̱a̱th ko̱r. Gua̱a̱th ci ko̱r yɛ tuɔɔk thi̱n kam kumɛ SPLA-IO. Kɛnɛ dec ni SSPDF. South Sudan People Defense Force kɛɛl kɛ National Security Service ɛnɔnɔ. Ci kɛ lat wä Major Ajak Yai, ca näk kä Udiɛɛr Payam, kumɛ SPLA-IO. Gua̱a̱th ɛmɛ ca ku lat wä nɛnɛ. Ɛn kuäär di̱i̱t ɛmɛ, kuäär Ja̱a̱ŋ mi ca näk ɛni. Wa ka̱n jɛ announce ka̱n lat. Wa jɛn ɛn Major Ajak Yai, ram mɔ ca bɛr. Ɛnɔn. Ca bɛr, mi ca bɛr ɔni. Ca bɛr jɔɔdɛ. Wa bar yɛ kɛ dɔw kɛl kä ruadɛ kɛ jɛn a kuäär cɛ ti waŋ ko̱r lɔ. Ɛnɔn. Nak jɛ kä Udiɛɛr Payam. Ɛn mɛ mi ca reveal. Nɔnɔ. Jɛn ko bɛl kɛ dec ni SSPDF nɔ tëë kɛn kɛ general ya näk kiɛ dec ni ŋuan ya näk waŋ ko̱r. Ɛnɔ kä ca lat a kumɛ Kiir Mayardit. So kukɛ lɛ diɛɛr kiɛ lat kɛn nɔ ɛŋu. Mi nak kɛ na yɔ kä ca lat mi dan lɛ rɔɔdɛ ca ciɛ mandiɛn ca kɛ lɛ do ca na ca kɛ näk. Kiɛ ca dec ni SSPDF ca kɛ näk. Ɛnɔ tëëkɛ report mi ca lat, you know. Ɛn ko̱r mɔ, jɛn tuɔk ini kɛ jɛn cäŋ kä 30. Ɛnɔ kä jɛn pay ŋuan ruɔ̱n 2026 di bäkɛl. Ɛnɔnɔ. Ko̱r mɔ tuɔk kɛ run waŋ. Ɛnɔ kɛ jɔw dan ca lat. Ɛ rɛy ko̱r mɔ, you know, kä jɛn Longechuk County mɔ kä Upper Nile State. Mëë ci dec ni SSPDF, you know, ci kɛn dec ni SPLA-IO ci kɛn ŋa mak. Ɛ rɛy ko̱r mɔ, wa cu jɔɔc ɛn ɣöö ci ca kä ba̱ny guic ɛmɛ thi̱n kɛ kɔrɛ. Ci dec ni SPLA-IO ci kɛn nyɔm wä kɛn surprise, ɛn surprising attack mɔ. Ɛnɔ wa cɛ dec ni ŋuan kɛn ri kɔlɛ dec ni SSPDF wa cɛ kɛn gua̱th mɔni. Ɛn ko̱r cɛ tekɛ ni diɔ̱k ni ŋuan. Ca dec ni SSPDF. Ca kɛ juɔc raar riwdiɛn diaal. Nɛ mɛ mi ca lat. Ja̱a̱ŋ cɛ kɛ thɛr, you know, cɛ Ja̱a̱ŋ thɛr ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ, cɛ Ja̱a̱ŋ thɛr. Ko ca kɛ näk kɛ kua̱r ti ŋuan. Ɛnɔ. Mɛn kun ala gak jɛ gua̱a̱th mɛn, by the way, liŋ jɛ mɛn gak dec ni SSPDF kɛ jɛ kiɛ nɛy ti kɔn la cie mani dec ni SSPDF. Ɣöö nɛnɛ, kɛn ca kɛ acknowledge. Lia̱a̱ li̱w kɛ kɛ mɔ waŋ ko̱r ca kɛ acknowledge kiɛ ca kɛ ŋäc. Ca jɔ ca lia̱a̱diɛn bä ca lat, you know, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan kukɛn lat kɛ jɛ. Ko kɛn ɛ ŋu mi ca lat ni ɣöö tëë nɛ kɔ ti ci li̱w ɔ. Mi dɔ̱ŋ la pal ni kɛn ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk ba i̱ päl thɛn mi lat kɛ. Kɛn wä nɛ mɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, lo̱k ciɛ manädiɛn. Nɛ mɔ mi ci tuɔɔk, ci kumɛ SPLA-IO kɛ ruacdädiɛn mi ci kɛn a gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Kumɛ SPLA-IO kɛn ci kɛn Udiɛɛr kɛn nyɔm mi kɛp kɛn. Ci kɛn nyɔm mi kɛp kɛn kɛ tet kä kumɛ SSPDF. Wa ca dup diaal ca kä gak. Kä dup ti tɔ̱ kä dup tin kɔn tin dee coth kɛ di̱i̱t ni SSPDF kä Udiɛl. Wa kɛn ca kä ruɔt piny. Ci kɛn mäth kɛ pi̱w wa mɛ näk kɛ lo̱ŋ rɛw. Thilɛ pi̱w, thilɛ pi̱w ti maath kɛn kɛ. Jɛn koc ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ mi da̱a̱n ca lat. Ca lat ɛn ɛn Udiɛl puɔ̱nydɛ. Koc jɛn ɛ wa tëëk kɛ yiër, yiër ɛmɔni wa ŋuɛ̈tni Nuer White Army kɛɛl kɛ kɛn dec ni SPLA-IO wa ci kɛ rot yɛn da̱k kɛ dɔr lo, ku kɛn tin kɔn tuɔɔk kɛn lɛ guic. Ɛnɔnɔ. So nɛ mɛni jɔɔc ɛn ɣöö ci kumɛ, mɛ la kumɛ SPLA-IO kɛ mi ci kɛn cu guic ɛn ɣöö bikɛ rin nyɔk mi rial kɛ rot yɛn ikä guath ci kɛn tactical withdrawal ci kɛn la̱th thi̱n kɛ ɣöö dukɛ ɛn ɣöö ba gat ba kɛ cop. And then kɛ kɔrɛ cu kɛn surprise nyɔk mi mɛ kɛn ni kɔ la dec ni SSPDF, kɛ dec ni SSPDF kɛn ku kɛn join ni dec ni SPLA-IO ci kɛn kɛ go̱r kä Udiɛl in wanɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci nɛmɛ ɛ yo̱ tuɔɔk, jɛn cia liŋɔni, ɛnɔ, cikɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ti riaar ŋuan kɛ. Ɛnɔnɔ. So nɛmɛ mi ca lat, ɛnɔ, ɛn ti kɔn ti li ji̱ SPLA-IO kɛn ti Udiɛl tekɛ control yɛn, ŋot kɛ ko̱r kɛ Nuɛr wɛw, ko̱r ɛmɔ tëë thi̱n, ci ri mɛn cia ŋa̱c. Of course, wa tension ŋot tëë thi̱n, high issue mɛn tämɛ, kɛ kɛn tension kɛn ni thuɔ̱k. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn la dec ni SPLA-IO kɛ gua̱a̱th dan ci kɛn dup ci kɛn a gɛk kɛl kɛ Nuer White Army, wa ci thil gua̱a̱th mi jiɛn kɛ dec ni SSPDF. Lɔ guic kɛn rut in thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔni. So nɛmɛ report mi ca lat ɛ kɛn kɛ duɔ̱p dan di Nuɛr din kɛ jɛ. Ɛ nyɔk kumɛ SPLA-IO kɛn kukɛ rut in congratulate kɛ lat di dan lɛt kɛnɛ. Lat lɛt kɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn ni nɛmɛ ko̱r ɛmɛ, ci nɛ go̱o̱r dee ni nyieny kɛ dec ni SSPDF, but ɛ wä ci nɛ thil option ni jɛn, kɛ wä kɛn dec ni SSPDF ca kɛ organize, ɛnɔ, kɛn ni ti kɔn tin tekɛ Juba la Nuɛrikiɛn, ɛnɔ, kɛn ni diaal kɔkiɛn kɔn guic wä dee ni ti kɔn in guɔ̱r kɛ Dak Machar, ɛnɔ, dee kɛ displace kiɛ dee kɛ joc. Ca kuli jiök ni wä nɛn ɛn raan tëëkɛ cuɔ̱ŋ kä wä dee ram nhɔk kɛ mɔni dee rɛ jɛ kuɔɔr. Cia na dee wä ma guäthnikiɛn kɛ wä guur kɛ Riɛk Macar. A jɛ mi nɛn yɛn a tämɛ ti ko̱r ŋuan ti kɛ thi̱n kɛ wä wa go̱r jɛ ni wä dee ni diaal dee nuɛ dee kɛ control dee area ni kɛl dee kɛ control kɛ diaal. Kɛ ɛn Eastern Jikäny mɔ kɛɛliw area diɛn mɔ wa dee jɛ control ja̱a̱ŋ. Lo dee na ti piny ja̱a̱ni. Kɛ kɛɛl kɛ Nuɛri kɔn in ca kɔk kɛn Nuɛri kɔn kɔkiɛn bä tin kui̱ ja̱a̱ni. Guic kɛ no̱o̱yi mi cikɛ Nuɛri cikɛ ŋiɛn näk ki cin ci duɔth ni dual dual kiɛn kiɛn in kɔn in dɔ̱ŋ cia ruac. Dɔ̱ŋ dee kɛ cu nhɔk dee kɛn cua kua̱r kiɛn jiɛn guic kɛnɛ. Guic kɛn no̱o̱ ku kɛn kren nyir tämɛ, ti mi cakɛ bi min päli kä kɛ jɛ kɛ tin kɔn lɛt kɛn kɛ. So nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi dee kɔn diaal ti kɛ liɛŋdɛ, jɛ report dan dee kɔn liŋ nɛmɛ kumɛ SPLA-IO, they are strong. Ŋot ɛ ku kɛn control ku kɛn maintain kä Udiɛl payam. Kɛn tekɛ control ɛn tämɛ. Banɛ more information ki more update banɛ kɛ ji̱ kɛ gua̱th ɛn bi bia tämɛ.